Ngasi amuk hana Kuki na bom Thugaikhre Saiton nganu konda Kuki singna bom Thugairakpada Maitei nupa amaga nupi ama yauna yung kai sokpadagi CRPF laina Kuki na tawning ba tawhali haidina khoisawnaraba miyamna bunker Thugaikhre hairi Paubitekta MLA local ka ex MLA Lukhoiga school campus ta funage tawkhre MLA ga ex MLA ga sinda pawdanaduna khanarakpada miyamna pugli paiduna nokre Wangoi SLB constituency gi Paubitekta school sabagi matangda SLB constituency adugi MLA Khuraizam local Amasung ex MLA oinam Lukhoiga ngarang ayu pung 13 rom tarakpada Paubitek high school gi lampakta Thugaikhre tawkhre Paubitek high school asi school fagathansi mission da yawba school amane hyriba school asida mahairoi singi award classroom singi yenglaga kendra gi MLA KS local gi local area development fund gi sen thadaraga school gi classroom khara sagatke tan phamodu da se ama paraga Madu school Sagadabani Haina Fudoke, Hana MLA local area development fund Hariba school Adulatu, Maki Kambuna oina Madumakada, school Gika Home Sagan Haina Mukpahorake, Kambuduna Pari Bachelor Adu, repairing in school Sabaginate Haina Generake, school Sabahibasi, school Pagathansi Misangi Saruk Ama Oibanina, MLA Chairman Ohibani, Maramaduna Mahakna school Sabagi Matanga Tobangam Bakara Lay Haina Generake, Makoi Ani Angang Masagi Matogumna Wahai Wata Pasidaba, Taba nungai taba wapam mayam phongdorak su ngasi social media da viral oirake makoi ani nangangna kiba wafam sing adugi manung da ex MLA na cherol aduda yauri ba wahai sing adu paba thoktrabra haina hangladuna paba thoktragadi mahakna amamam to oina takpige haina local da phongdokpa takhe wafam adu taba matungda MLA local na Lukhoida nahakpu lairik kaya yamna tamhobage Aina oina takpige cherol aduda yauriba adu nahakna kari amata khangdre haina khumlake madudagi handokladuna sel saba bot ka hanba amadi ayet papinabagi matangda mana thokpa wafam kayamarum phongdok narakpa take makoi ani na mungnaringai tanfam aduda wangoi gi SDPO amadi police personnel kayamarum su lei masigi su mathakta journal education officer masamak su mafam aduda laiki Lukhoida DPR yaudana kamdawna school sagadawribano haina hangbada pakhum ningthina pinabagi mahuta khara chainaba amadi authority oinabagi moongda wangangnarake police officer kaya amasu makoi ani nangangnaribadu themba natragana logi oiba thabak lokotpa tawkhide hairi panbayabadi wango SLB constituency da MLA local amasung ex MLA Lukhoi ngahak laitana chinda pawdanaduna khana chainabagi thodok thokna lakrabani masina maram oiraga constituency asigi sengo sagatpagi thabak thoramsingda apanba kaya marum thengnari hairi Kuki singna remembrance day ki thoram pangthokre committee on tribal unity kotuna sinuna remembrance day ki thoram Kangpokpi district ki brigadier M Thomas ground da leiba kotu office ta Kuki jomiam na saruk yaruna pangthokre thoram aduga mari lene na kotu ki secretary joint secretary Lanmin Lung Sing na phudokibada mamang sei gi lisingani kunmanga gi December 19 da Sudar Hills Kangpokpi gi civil society organization sing gi oiba mipum na tha kudingi tang ahum asibu remembrance day haina pangthoknaba amata oina warep Kre Tauramasi maru aina lisingani kulumdoigi me ahumdagi tholakliba irangda Thugaikhre Kuki Jo Singh Buikai khumnaba amadi ngasi phawba lanjina dun lairiba IDP singna kudongsa daba kaya adugi yenglaga chathagadabani tha kudingi tang ahum remembrance day numit asita district pomba complaint chadang chathagani hairi Fansing ningthina sijinanaba miyamna RTI marang kaina thabiyo political game di tahoningde bimol Miyamgi mihut oiriba MP amadi MLA singi local area development fund sing kanglon chumna ningthina sijinana ba miyamna RTI marang kaina thabiu aduba political yoiba moongda RTI thabadi to honingde haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomsa Bimola khoijamna phongdokre wafama sing arang ni tepa chu tekta leiba DIPR gi auditorium na pangthokiba living Legend of Manipur haina mingthon ba komja lisingani kuntaruki calendar form bagi thoranga mari lene na pawmi sing na hangba wahang amagi pakhumda MPB mona phongdokibani Saitya Thopang lupna sinduna pangthokiba calendar form bagi thoram saru gyab lakhiba MPB mona pawmi sing da hai mahaki MP local area development fund karam ba mafam da sizinaki haina miyoi amana RTI tharakpa asimal afaba khongthang ni khali khongthang asimal mahaki maikidi ki sutaram na oi local area development fund haibisi miyamgi award apa amadi sakwa thorangi thabak thoram sing pakhatna ba thadarakpa senphamni senpham asi kanglon sumna sizinarabadi state asida lambi thong fataba leiroi miyang
miyamgi building sing kairoi Fansing asi ningthina siznarabadi miyamgi awat apa sing ningthina menkhat pangamgani MLA amadi MP sing da thadarakli bal local area development fund gi senpam sing kadai da amadi karam ba sakot thawrang sing da siznaki bage haina hangba haibasi miyamgi hakni adubu political gi oiba moong da sathabadi tawhaningde handang miyoi amana mangon da RTI tharakli ba asima atai da su thahaningi masina mahakna hojik fawbada miyamgi damakta pakhalakli ba thabak thawram sing hena mamutana miyam da khangan bagi tanja amasu piragani haike mahakna makada na hai lengak loi sing na miyam ge pakhalakli ba thabak thoram sing tigat paiba si topom tokpani MP amada chahi amagi oina local area development fund ge senpam thadarakli ba ase lupa crore mangani senpam masina constituency kuntrani toi da chawkhat thawrang gi thabak sing pakhat kadabane MLA sing da chahi amada thadarakli ba senpam masina lupa crore anini constituency kuntrani toi gi pun oina punna tongan ba MLA kuntrani toi na fangliba senpam masi lupa crore humpu marini hiramasi gi matang da sumiyam na RTI thaduna MLA sing asina pakhalakli ba thabak thoram sing gi maram da khangdoko mathau tai haiba wafam tamke amaram da ngarang gi calendar form bagi thoram matu da MP Bimol MU gi School of Humanity gi hanagi Dean Professor L Aruna Sip Petrol RK Budimantana mathangsina thoiba mitung guest of honor amadi president on sarugyake MLA Paulianyan Haukip ki Gari amadagi drug Amasung Nongmei sistoki haraduna case adu NCB New Delhi da investigation chathabiyo haina sub secretary Amasung DGP da Thugaikhre Kumjale singani kul thoi gi February amasung March da tangkak ani thokna pangthokiba taragani thoi suba Manipur legislative assembly gi mikhalda scheduled tribe ki reserve seat oriba Sai Court assembly constituency da gi BJP gi keta maipa khwa party asigi MLA Paulialan Haukip ki Gari singi manungda amadagi yamlaba drug amasung khusukhulai sing sis toki haiba wafam phongdok aduna thokdok asida MLA asi senabana police na handle toba ngamdre maramasina case asigi investigation ningthi jana chathanabagi damakta case asi narcotic control bureau NCB Delhi da khosinabi haina chief secretary amasung director general of police DGP da Thugaikhre hairi paosingna fangba official document da yumphom oiba paugi matung ina wakat asi mapal kangjebung maningi pauna kaithel da head office oiriba kanglai pa kanbalu KKL Manipur gi secretary general luwang sai yu ngamkhai lakpana khuyek piduna December 38 lisingani kunmanga da chief secretary Dr Punit Kumar Goyal amasung DGP Rajiv Singh da official oina pisin khibani hairi lemayani panba wakat terol asigi number na SG lisingani kunmanga sino seno ani manga ni hairi Aiba wakatirol asi numitumakta da chief secretary ga office RR number 1468 amasung PHQ Manipur da leiba DGP gi office official oiba sil sing namduna DGP gi office na official oiba sil sing namduna receive tawki hairi cherol asina chief secretary amasung DGP da wakat liba 59 Psychot ST Aslambi constituency gi MLA Paulialan Haukip ni haiba belonging to Paulialan Haukip ki Gari amadi 37 AR na drug amasung khusukhulai sing sis tawre haiba wafam phongdorakle thokdok asigi matangda NCB na SIT ama constitual tawhanbiu natragana case asi narcotics control bureau NCB Delhi da khosinabiu handing over tawbiu haibasini loinena thokdok asi December 15 2015 da thokpani haina wakaterol asi da mayek sengna phongdokpaga loinena 37 Assam Rifles 59 Psychot ST Aslambi constituency gi MLA oriba Paulialan Haukip ni haiba Gari amadagi yamlaba drug sing amasung khusukulai singhat manatagi sis tawki hairi drug amasung khusukulai sing asi mahaki Gari dagi recover tawraba matungda 37 AR na follow up action oina mahakpu fanaba mahaki mayumda thunglaki adubu mahakna MLA oibagi power siznaduna amasung mahaki position bulana sizinaduna kunja singda insin badagi khut tingjilakpana maram oiduna mahakpu faba ngamkide haiba wafam supungdrakle asigumba illegal oiba thawong sing asigi manung channa kunja singna AR gi Gari gi real sit Thugaikhre ki haiba wafam supale cherol asina chief secretary amasung DGP da wafam sing asi phungdokpada natana Paulialan Haukip na drug amasung khusukulai gi business tawre haina sumaral siri mahakna mission of Manipur haibadi war against drug ki mayokta leiba amasung masigidamakta thabak sathabana May 3 2012 dagi laibak thiraba communal
क्लास असिसु थोलकपनि हाइनसु पल्ली लोइनना MLA Paulian Haukip चेनबदगी लोकल पुलिसनसु केस असि हैंडल तौबा ngamdre maram asina केस असिगी स्मूथ इन्वेस्टिगेशन की दमकता केस असि नार्कोटिक कंट्रोल ब्यूरो NCB दिल्ली खुसिननबा एप्रोप्रिएट ओइबा थबक ओइगन हाइना सिफुंदरके मरम सिना केस असिगी अर्जेंटीना मरम ओइदुना चीफ सेक्रेटरी अमसुंग DGP ना थुब मतमदा केस असिगी इन्वेस्टिगेशन चथबा ngamnabagi damakta खुदक टैक्स लखटपियो हाइबा वाफम सिफुंदरके अमेरिका की नुपी लौरबसु ग्रीन कार्ड फंगबदी वारगनी अमेरिका की प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्पना लेबाक असिगी प्रेसिडेंट ओइद्रिंगैगी ममांगदा चनरंबा कांगलोन क्या तुगाइरकपगा लोइनना लेबाक असिदा लेरंबा अमेरिका की नुपी लौबदा यामना लाइना ग्रीन कार्ड फंगलंबा अदु हौजिकति वारगने हाइरी रिपोर्ट असिगी मतुंगिना ग्रीन कार्ड फंगलबा मियोय खुदिमक अमेरिका की सिटीजन अमा ओइबगी राइट पुमनमक फंगबदी नते अदुबु अमेरिका की असेंगबा सिटीजन अमा ओइनबा होनरकपदा ग्रीन कार्ड ना अचौबा मतेंग अमदि पांगी अदुबु अमेरिका की प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रम्पना ग्रीन कार्ड फंगनबा होनबदा लेरंबा चनबीसिंग अदु अमुक्का हेन लोसिलखिबनी हौजी अमेरिका की सिटीजन अमा ओइनबा होनबदा अचौबा मतेंग ओइनबा होनरिबा ग्रीन कार्ड फंगनबगी एप्लीकेशन लेपलैतना लाक्ति हाइरी थासी की तरह मंगा फावदा बोसेम न महिरोई सिंह टेक्स्ट बुक हंगनबा ngamdrabadi खोंजंग चंगसिलगनी बोसेम की वाटरमार्क यावबा मादी क्वालिटी लेबा चेदा नमदना था असि की तरह मंगा दगी होगदौरी बा एकेडमिक सेशन असि नंगनबा महिरोई सिंह द टेक्स्ट बुक हंगनबा ngamdrabadi बोसेम की ऑफिशियल सिंह महिरोई खुनागी येकनबनी हाइना लाक्थोपगा लोनेना मखोगी मथकता अकनबा खोंजंग चंगसिलगनी हाइना यूथ एसोसिएशन कंगलै पाक की प्रेसिडेंट एल थोंगंबना फोंदोक्रे YAK na sinduna Wabagai High Secondary School pangthokpa class 10 gi free coaching class ki manung chana ngarangdagi halduna pangthokpa pre board exam ka mari leinaba pre board exam ka mari leina L thogambana mathaki wafam asi phungdokhibani mahakna makha taraduna hai bosemna matam jana mairoi singi textbook phangalu haidna loop asina ngalingai matamdagi lauduna lakhe adubu lenga ki education department amadi boseng official singi thausadaba matawna maramna के चिंगबगी स्टैंडर्ड दगी हौरगा वाथोक याथोकना लाकले हौजिकसु बोसेंग ऑफिशियल सिंगना वाटरमार्क यावदबगी मथकता क्वालिटी यावदबसे द लाइरिक नमलगा हाथु हाथु पुथोकना बहनरकलिबा असि लुप असिना याबा ngamloi थोंग असि बोसेमना चे लेबदा यामलबा सेनफम अमा खुजु माजु तौरगा लोइसिनबा होनबनी हाइना लवे मरम असना था असि की तरह मंगा धगदोरि बा एकेडमिक सेशन असि की ममांगदा मैरोइ सिंगी मथकताबा लाइरिक सिंग क्वालिटी लेना पुथोकदबनी करिगुम्बा मतम असि फावदा पुथोकतरबदी लुप असिना महिरोइ सिंगा खुसमनारगा खोंजंग क्या चंगसिननबा सेम साबा लोरे हाइना फोंदोके बोसेमना लौदुना पांगतोकपा हाई स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट एग्जाम की क्वेश्चन का मानाबा मोंगदा सेमदुना पांगथोरकलिबा प्री बोर्ड एग्जाम असिना महिरोइ सिंगदा चौबा मतेंग ओइगनी मरु ओइबा लाकदबा क्लास 10 एग्जाम असिबु अकीबा यावदुना मायोकनबदा अचौबा मतेंग ओइरगनी हाइनासु एल थोंगंबना फोंदोके